suis dégoûtée, ça va. Je suis dégoûtée. C'est pas mon téléphone. Oh non. Allez, c'est ton téléphone. Ah non, mais... Non, mais c'est trop bien, c'est cool. Bah, merci. Your apartment, okay? All right. Okay, copy that. I'm on my way. Help me. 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 It's a prank. Fucking prank. Relax. You're on camera, but why are you hiding behind her? I was protecting her. Did you get that? Very do. Telling you, bro. Look, dude, the money is all here, man. It's all here, dude. I'll bring the money, dude. Like, how much do you want? Yeah, no problem, dude. Come on, man. Dude, come on. Adelante. ¿Cómo le va? ¿Me permite sus documentos, por favor? Sí, aquí. El currículum. Bien. Ingeniero comercial. Así es. Perfecto. A propósito de nuestra empresa, ¿algún problema? Bueno, principalmente... ¿Tuvo algún problema al llegar acá ahora? No. Porque estamos un poquito acá. Madre. Perfecto. Aquí están las... Cuidado. ¿Sí? Ah, Sí, perfecto. mire. ¡Cuidado! ¿Hay alguien? Don César. ¡Aló! Mira.